Ida né tekén tios. Niki sampun maparab Jero Ratih. Wong paistri puniki. Saking kelep manahné mangda sida nyarengang pasemetonan Bendésa Manik Mas katur ring Ida Calonarang. Niki sampun ring diajeng. Menawi ida pamucuk ngriki ring tangkulak tengah. Gustin titiang, Suryan titiang, lan Ratu Ida Dané titiang. Yén makajiun nyentokang watang titiang saking jagat Batur, mirip kosek, mirip penulian alian-aliané. Dados niki boya pasrah watang titiang, boya ririt nénten, nanging pisaja dasar nganggén ngayah. Nika untangné. Dumadak